Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklarla Ayn Rand ve onun felsefesi, objektivizmi biraz derinlemesine inceleyeceğiz. Evet, oldukça ilgi çekici ve bir o kadar da tartışmalı bir konu aslında. Aynen öyle. Elimizde Rand'ın kendi röportajları var. Felsefesini özetleyen makaleler, bir de siyasi yönlerini özetleyen metinler falan. Hı hı. Amacımız bu, hani hem etkili hem de çok tartışılan düşünce sisteminin temel taşlarını sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Güzel bir özet olur. Rand'ın kendi sözüyle başlayalım isterseniz. Şöyle diyor, felsefem özünde insanın kahramanca bir varlık olduğu, Evet. kendi mutluluğunun hayatının ahlaki amacı olduğu, üretken başarının en asil faaliyeti olduğu ve aklın tek mutlak olduğu kavramıdır. Çok iddialı bir giriş değil mi? Aslında Rand bunu diyor, dünya üzerinde yaşamak için bir felsefe. Yaşamak için bir felsefe. Evet. Ve her şeyin temeli kaynaklara göre varoluşun önceliği. Yani gerçeklik var, bizden bağımsız. Yani bizim bilincimizden bağımsız nesnel bir gerçeklik. Aynen öyle. Ve bunu anlamanın tek yolu da akıl. Duygular değil, inançlar değil, hani keyfi hevesler hiç değil. Evren neyse odur, diyor Rand. Bu akıl vurgusu özellikle Mike Wallace röportajında çok belirgin değil mi? Kesinlikle. Orada diyor ki benim felsefem tamamen akla dayanıyor. Yeni bir ahlak kodu bu. Hani bildiğimiz inanç sistemlerinden çok farklı. Evet, farklı olduğunu iddia ediyor. Temel değer standardı olarak da insanın kendi yaşamını alıyor. Yani diyor ki en yüksek ahlaki amacınız kendi mutluluğunuza ulaşmak olmalı. Ve prensibi var. Başkalarına zorla bir şey yaptırmayacaksın, onlar da sana yaptıramayacak. İşte tam bu noktada o meşhur rasyonel bencillik kavramı devreye giriyor. Evet, ya da kaynaklarda kendine çıkar sağlama erdemi diye de geçiyor. Aynen. Geleneksel fedakarlık yani altruizm dediğimiz şeyi kökten reddediyor. Rand'a göre başkaları için yaşama zorunluluğu bu bireyi adeta bir kurbanlık hayvana çeviriyor. Kurbanlık hayvan, ağır bir ifade. Oldukça. Sevgi bile öyle körü körüne olmaz diyor. Değerlere, erdemlere dayanmalı. Hatta bir sözü var, seni seviyorum diyebilmek için önce sağlam bir ben demen gerekir diyor. Bu gerçekten de yerleşik, hani bizim alıştığımız birçok fikre meydan okuyor. Kesinlikle. Ne bileyim, kardeşinin koruyucusu olmalısın düşüncesi ya da para tüm kötülüklerin anasıdır lafı var ya. Evet, evet. Rand için para öyle değil, tam tersi. Üretkenliğin, başarının bir aracı, hatta ahlaki bir değer taşıyor. Parayı kötülemek onu yaratan insan zekasını, emeği kötülemek anlamına geliyor ona göre. Çünkü para bir değişim aracı, üretimin sonucu. Peki siyaset, siyasi alana gelince bu felsefe ne diyor? Orada da çok net, ödünsüz bir, lezefer yani bırakınız yapsınlar kapitalizmi. Bırakınız yapsınlar, yani devletin rolü ne o zaman? Devletin tek meşru görevi diyor Rand, bireyin haklarını korumak. Hangi haklar? Yaşam, özgürlük ve mülkiyet. Kime karşı? Fiziksel şiddete karşı. Bu kadar mı? Bu kadar. Bunu da 3 temel işleve indirgiyor. Polis yani iç güvenlik, mahkemeler yani adalet, anlaşmazlık çözümü ve ordu yani dış tehditlere karşı savunma. Bitti. Peki sosyal yardımlar, ekonomiyi düzenleme çabaları falan? Onlara kesinlikle karşı. Devletin ekonomiye karışması, refah dağıtması, ahlaka yön vermesi bunlar kabul edilemez rent için. Vergiler? Vergiler bile sorunlu çünkü zorla alınıyor. Hani gönüllü değil. Refah devleti gibi uygulamaları da olarak görüyor. Kolektivist eğilimler bunlar. Bireyi eziyor ve sonu felaket diyor. Demokrasiye bakışı da ilginç geldi bana kaynaklarda. Nasıl? Yani çoğunluk ne derse o olur anlayışını reddediyor. Bireysel haklar diyor, çoğunluğun oyuyla bile olsa ihlal edilemez. Evet yani sizin hayatınız, özgürlüğünüz, mülkünüz bir referandumla elinizden alınamaz. Anladım. Tekerler konusunda da farklı bir görüşü var sanırım. Evet, tekerler serbest piyasadan doğmaz diyor. Tam tersi devlet müdahalesi yüzünden oluşur. İmtiyazlar, sübvansiyonlar falan. Bu arada kaynaklarda geçen bir ifade var, yerli Amerikalılarla ilgili, oldukça da tartışmalı. Evet, o konu. Şöyle diyor, yerlilerin toprak üzerinde hakları yoktu. Medeniyet unsurunu getiren herhangi bir beyaz adamın bu kıtayı devralma hakkı vardı.
Tabii bunu sadece kaynakta geçtiği için aktarıyoruz, altını çizelim. Evet, bu ifadeler çok eleştiriliyor tabii. Ulus kavramını da etnik kökene değil, daha çok felsefi ilkelere, özgürlük gibi ortak değerlere bağlıyor. Anladım. Bireyciliği bu kadar öne çıkarması, otoriteyi sorgulaması, bazı analizlerde onu Sterne, Nietzsche gibi düşünürlerle yan yana koyuyorlar. Özellikle devlete, dine karşı eleştirel bir duruşu var. Rand'ın kendi hayat hikayesi de ilginç aslında. Rusya doğumlu Evet, Bolşevik devrimi sonrası Amerika'ya gidiyor. ve felsefesini Aristoteles dışında kimseden etkilenmeden tamamen kendi aklıyla yarattığını söylüyor. Hatta şey diyor bir röportajında, okulda derslerden sıkılıp arka sırada roman yazardım diyor. Kendine güveni tam yani. Ve objektivizm hareketi bugün de bir şekilde devam ediyor. Evet, etkileri görülüyor sanırım. Felsefesi yani liberteryen düşünceden sağ siyasete ki kendisi Siyonizmi de desteklemiş mesela, popüler kültüre kadar. Mesela Bioshock oyunundaki Rapture şehri veya Parks and Recreation'daki Ron Swanson karakteri. Bunlar hep Rand felsefesiyle ilişkilendiriliyor. İlginç bağlantılar. Ama şunu da belirtmek lazım. Hani anarşizmle ya da klasik libertaryenizmin bazı yorumlarıyla da ciddi fikir ayrılıkları mevcut. Herkesle aynı çizgide değil. O zaman özetlersek, Ayn Rand'ın objektivizmi, aklı, bireysel başarıyı ve rasyonel bencilliği en üste koyan, oldukça katı, tavizsiz bir dünya görüşü sunuyor. Evet, çok keskin çizgileri var. Kendi sözleriyle bitirelim o zaman. Ben öncelikle kapitalizmin değil, egoizmin savunucusuyum ve öncelikle egoizmin değil, aklın savunucusuyum. Eğer aklın üstünlüğünü tanır ve tutarlı bir şekilde uygularsanız gerisi kendiliğinden gelir. Çok net bir ifade. Peki bu yoğun incelemenin sonunda size şu soruyu bırakalım o zaman. Rand'ın bu mutlak akıl iddiası, hani sarsılmaz nesnel gerçeklik vurgusu, günümüz dünyasının karmaşıklığı, belirsizlikleri içinde size ne düşündürüyor? Evet, yani piyasaların o tahmin edilemez halleri, sık sık gördüğümüz pek de rasyonel görünmeyen siyasi kararlar. Aynen, bu tamamen rasyonel, sadece kendi çıkarını düşünen birey modeli. İnsan doğasına dair bildiklerimizle ne kadar örtüşüyor sizce? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.